Dai ni anhte galoi mung shakut shaja ra gaw, anhte wenyi hte seng ai asak hkrung lam hta mung anhte shakut shaja nga ra hku re. Hpa majaw ta nga yang, ndai wenyi hte seng ai asak hkrung lam hta shakut shaja ai lam gaw, ndai prat htawm hpang prat yawng hte seng ai, htani htana grin ai chyeju ni hpe hkam la lu na re ai majaw, ndai lam hpe anhte grau na shakut shaja ra ai lam rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, dai hpawt kalam mi bai, anhte Karai Kasang a mungga hte anhte jawm n-gun atsam la lu na matu, ga baw hku na gaw, wenyi hta shakut sharang let asak hkrung ga, ngu ai ga baw hpe anhte jawm gun la ga. Wenyi hta shakut sharang ai hte asak hkrung ga. Chyum laika, Hebre laika daw kaba 10, kaji 35, 36 hpe hti mayu ai. Dai re ai majaw, shabrai kaba hte hpu ging ai nanhte a nden ja ai myit hpe hkum kau hkum tat myit. Kaning rai nme law, Karai Kasang a myit ra ai hku hkan shachyen ngut jang, ga ndat a akyu hkam la lu hkra, shakut sharang ai myit nanhte naw ra nga myit dai. Dai ni anhte shinggyim masha ni asak hkrung lam hta anhte gaw ngwipyaw kabu gara asak hkrung lam hpe ra sharawng ai ni hkrai rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta ngwipyaw kabu gara lam lu la na matu ahkyak ai lam ni hpe anhte shakut shaja ai ni hkrai re. Hpaji machye machyang lu la hkra shakut ai. Hpaji chye yang anhte ngwipyaw asak hkrung hkawm sa lam hpe lu la na re, anhte myit mada ai. Ja gumhpraw sutgan hpe anhte shani shana tam ai. Ja gumhpraw lu jang anhte ngwipyaw asak lu la na re. Dai hte maren hkumhkrang a hkam kaja lam lu la na matu mung anhte shani shana shakut nga hku re. Hkumhkrang hkam kaja yang anhte asak ngwipyaw lam lu la ai. Dai hta dai ni anhte galoi mung shakut shaja ra gaw, anhte wenyi hte seng ai asak hkrung lam hta mung anhte shakut shaja nga ra hku re. Hpa majaw ta nga yang, ndai wenyi hte seng ai asak hkrung lam hta shakut shaja ai lam gaw, ndai prat htawm hpang prat yawng hte seng ai, htani htana grin ai chyeju ni hpe hkam la lu na re ai majaw, ndai lam hpe anhte grau na shakut shaja ra ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai 1 Timohti daw kaba 4, 8 hta, hpa baw tsun da ta nga yang, kaning rai nme law, hkumhkrang hpe jahpan ai lam gaw akyu loi sha mi nga ai rai timung, tara hkungga ai myit gaw lam shagu hta akyu nga ai rai nna, ndai aprat hte rai timung, htawm hpang na prat hte rai timung, seng ai ga ndat rawng nga ai, nga. Dai ni, Karai Kasang a tara mungga hpe hkungga lara hte wenyi hta anhte shakut shaja ai lam gaw, anhte hkumhkrang a matu shakut shaja ai hta grau nna mai kaja nga akyu rawng nga ai. Ndai aprat hte seng ai, htawm hpang prat hte seng ai chyeju ni hpe hkam la lu na re, nga. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni asak hkrung lam hta wenyi hte seng ai shakut shaja ai lam hpe anhte galoi mung galaw ra lam rai nga ai. Dai hta anhte myit dum ra lam ni gaw, dai ni anhte bungli langai awng dang ai ngu gaw, jahtum du hkra, ngut kre aten du hkra, anhte shakut shaja ai lam rai nga ai. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni asak hkrung lam mung, jahtum du hkra, Yesu Hkristu bai du wa ten du hkra, anhte shakut shaja ai lam rai nga ai. Anhte Hkristan asak hkrung lam hpe kalang lang anhte kam ai ten jahkring kau mai lam n rai nga ai. Yesu Hkristu hpe anhte hkye hkrang la Madu ngu yin la kamsham ai shani ten kaw nna, Hkristan asak hkrung lam, wenyi asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte ding yang hkawm sa lam rai nga ai. Kam ai ten jahkring kau, kam ai ten tinang a myit ra lam hpe galaw ai hku n re sha, galoi mung, Karai Kasang a tara mungga wenyi lam hta shani shagu shakut shaja let jahtum du hkra, anhte shakut ra lam rai nga ai. Ndai shakut shaja ai lam gaw, anhte jahtum na ga ndat hte seng ai chyeju ni hpe hkam la lu na lam mung rai nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte hkam la lu na shabrai gaw grai rai nna, manu hpu, manu ging dan ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a wenyi hte seng ai asak hkrung hkawm sa lam hta shakut shaja ai ngu mung, dai ni Karai Kasang kaw na hkam la lu na chyeju gaw grai manu hpu rai nga ai. Manu hpu ai arai ni hpe anhte n shakut ai sha, ahpa tang hte lu la mai lam n rai nga ai, ndai hpe anhte myit dum ra hku re. Dai majaw mi anhte na lu sai Chyum laika Hebre 10:35, 36 hta, kaning rai nme law, Karai Kasang a myit ra ai hku hkan shachyen ngut jang, ga ndat akyu hkam la lu hkra shakut sharang ai myit nanhte naw ra nga myit dai, nga. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam, shakut sharang ai asak hkrung hkawm sa lam re ai. Yak hkak ai lam, anhte agung alau hkrum ai shaloi, ndai kaw dang manga lu hkra shakut shaja ra lam ni law law nga na re. Dai ni anhte wenyi a mai kaja lam lu la na matu, anhte koi gam ra ai, anhte sadi ra lam ni law law nga na re. Hkumhkrang a hkam kaja lam hpe anhte lu la na matu, anhte sadi sahka ra lam ni law law nga ai, lam nga ai. Anhte hkumhkrang hpe jahten sharun ai malu masha ni hpe anhte koi gam ra ai. Anhte hkumhkrang hpe jahten sharun ai, hkawm sa shamu shamawt ai akyang lalan ni hpe anhte koi gam ra lam rai nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte wenyi hta asak hkrung hkawm sa ten hta mung, anhte koi gam ra ai, anhte sadi sahka ra lam ni law law rai nga ai. Chyum laika hta grau nna gaw, anhte a myit masin wenyi hte seng ai, nse nsa pyaw hpa lam, anhte a wenyi hpe jahten sharun ai, lawhpa myit marin ai, manawn masham ai, sinpawt la htet re ai, ning re lam ni hpe anhte koi gam kau lu na matu galoi mung anhte shakut shaja nga lam rai nga ai. Dai ni anhte wenyi a mai kaja lam byin tai lu na matu anhte koi gam ra lam ni law law nga hte maren, tatut asak hkrung hkawm sa lam hta mung anhte hkan sa hkan nang ra lam ni nga ai. Anhte wenyi grau nna mai kaja ai kunghpan wa lu na matu, anhte Karai Kasang a mungga hpe hti hkaja myit sawn sumru ai, Karai Kasang hte anhte ahkying aten la na matut mahkai ai lam, Karai Kasang hpe nawku daw ja ai hpawng shingra hte anhte shang lawm ai lam, dai ni anhte makau grup yin hta ra kadawn nga ai ni hpe karum shingtau ai lam ni, masha ni hpe anhte tsawra myit madun let, anhte a mai kaja ai asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap ai lam, ndai ni mung anhte wenyi hta shakut shaja nga lam ni rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a wenyi hta shakut shaja ai ngu hta, shani shagu na anhte asak hkrung hkawm sa lam hte anhte galaw nga lam ni gaw, anhte a wenyi asak hkrung hkawm sa lam hpe n-gun shayawm ai, jahten sharun nga lam rai kun, shing n rai yang, Karai Kasang a mungga tara hte maren wenyi hta shakut shaja nga ai asak hkrung hkawm sa lam rai kun, ndai hpe anhte galoi mung myit dum nna shakut shaja sa wa ga. Dai ni anhte hpe jahten sharun mayu ai Satan a maw mawn ai lam gaw anhte makau grup yin hta shani shana nga nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ning re kaw na awng dang lu nna, shi a mungga hte anhte hpe lam woi nga, chyoi pra wenyi lam woi nga hte maren, dai ni anhte wenyi hta shakut shaja ai hte grau nna, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai ga sadi sali wunli ni hpe hkam la lu ai anhte langai hkrai tai lu hkra matut nna, wenyi hte seng ai asak hkrung hkawm sa lam hta shakut shaja gaw gap sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re.